Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Irfan Effendi dari jurusan Teknik Elektro Prodi Rekayasa Elektronika. Di sini saya akan menjelaskan flowchart saya mengenai mencuci pakaian menggunakan mesin cuci. Di sini pertama saya menggunakan simbol berbentuk oval yang bernama terminator, berfungsi sebagai permulaan atau akhiran program. Di sini sebagai permulaan program. Kemudian di sini ada yang berbentuk panah. Simbol ini bernama garis alir, berfungsi sebagai arah aliran program. Kemudian yang kedua ini ada berbentuk seperti jajar genjang yang bernama input output data, yang berfungsi sebagai proses input atau output data, parameter atau informasi. Di sini alurnya pertama kita menghubungkan colokan mesin cuci ke sumber listrik, kemudian hubungkan selang air ke keran air, lalu masukkan pakaian yang ingin dicuci. Kemudian di sini ada lagi saya menggunakan simbol seperti belah ketupat yang bernama decision, yang berfungsi sebagai perbandingan pernyataan penyeleksian data yang memberikan pilihan untuk langkah selanjutnya. Maksudnya, apakah kita ingin menambahkan deterjen bubuk? Jika iya, maka kita masukkan deterjen bubuknya. Jika tidak, kita lanjut ke simbol ke program kedua. Apakah kita di sini juga ada pilihan apakah kita ingin menambahkan deterjen cair. Jika iya, masukkan deterjen cairnya. Jika tidak, maka lanjut ke program ketiga selanjutnya. Apakah begitu juga dengan pewangi ini, apakah kita ingin menambahkannya? Jika ya, kita tambahkan, masukkan. Jika tidak, maka lanjut ke proses program pemilihan program. Di sini ada pilihan program mencuci. Di program mencuci ini ada pilihan waktunya 10 menit atau 15 menit. Begitu juga dengan program bilas. Kita ingin membilas apakah sekali atau 2 kali. Begitu juga dengan keringkan ini. Apakah kita ingin mengeringkan 5 menit ataupun 10 menit. Kemudian masuk ke proses program berjalan. Mesin cuci berjalan. Setelah semua waktunya selesai, maka mesin cuci berhenti dan pakaian kita selesai dicuci. Begitu saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.